Especialista di tres punto di Golden State Warriors, Stephen awe a keda elegi como e hungador mas valioso di NBA. Curry Stephen a tira un total di 286 three-pointer. Un total di 129 periodista y tambe fanaticonan por a vota pa e hungador mas valioso di NBA. Y fin di siman un lugar baseball, Copa Boy Brion, cu e campeon di Corsou Santa Maria, Red Machine y Atco Indians di Aruba. E prome wega, Atco Indians ta cay venci na man di Santa Maria Piratas 9-6. Di dos wega, Red Machine ta derota e campeon di Corsou 4-3. E wega Red Machine Atco Indians a gana pa Red Machine 1-4. E final bay entre Santa Maria y Red Machine. Aki Santa Maria ta gana 3-1 den un partido pa bira ganador di Copa Boy Brion. Nos tin un problema na Aruba. Nos deportistanan no tin disciplina. Disciplina deportivo ta bay perdi na Aruba. Anto, mi tin cu bisa cos, pasobra mi tawata un pelotero for di 9 aña. Te dia cu mi a retira cu casi 30 y pico aña. Pero mi tawata respeta e deporte cu mi ta hunga. Anto, dado momento, si bo no tin esey, bo ta djis, mesmo cu bo ta bisa, ora bo tin un byside, bo ta stima mihor cu bo ta stima bo casa. Anto no por. Osea, anto, no, mucha young nan ta bay Bush League. Tur hende tambe hunga Bush League. Pasa pret, bebe, keda sin bin wega, no meld. Nada positivo. Djis, tur cos negativo. Anto, si nos no si nos hende, nos dirigentenan deportivo, no mira esey cadochi, nos tin un problema serio cu nos hubentud na Aruba y follow up cu nos deporte na Aruba. Right? Wak bon, deportenan cu ta serio, cu tin regla. Aki nan tambe tin regla, den Marlboro tambe tin regla. Pero si bo bay handhaaf regla, bo ta keda bo so para. No tin un disciplina deportivo, no tin un respet mas pa e deporte cu ta wordo hunga cu ta baseball aki. Tur hende ta hunga tres, cuatro deporte, pasa pret, no ke train baseball, manera mester ta, team nan ta bin, no ta coi infield, team nan, e ta dreig door bay te na Little League. Right? Wega nan di Little, tem hunga baseball, mi no ta sa cu ta pera pa default. Awor cu pera pa default cada siman. E ta gewoon algo wekelijks. Anto, nos tin cu haci algo cu coi cadochi. Si nos no haci, si nos sinta den deportivo no wak esey, nos haci e campeonato aki, e tin gasto, nos ta wak nos sali di gasto nan, pero dado momento, eigenlijk nos kier haci pa duna baseball un chance. Anto, di 6 luna pa tur hende ta papia, papia. Anto nos ta hungando bon baseball aki. Ayera, Atco un bon baseball, den wega nan contra Atco gana Wildcats. Dus Corsou ta steady, no ta mucho mas miho cu nos. Portanto, nan tin cu miho prepara cu nos, paso nos no ta serio mas. Bo ta comprende? Anto, mi tin cu bisa e pidi, anto mi ta contento cu bo entrevista mi, anto bo duna un chance pa mi bisa e coni sobre no wak kai kai, mi ta bisa koki caba, no wak kai kai, no stroba, no purba di stroba kai kai, of stroba Marlboro, pasobra si bo stroba nos, nos ta sigui, anto nos tur ta bira malo ora. Bo manier, anto dado momento si bo ta stroba mi, anto bo ta miho cu mi, mi ta respeta bo. Pero ora bo ta stroba mi, anto nos no ta haci cos miho, nos tin un problema. Right? Mi ta algo bisa, mi ta sinti cu aba no ta aki. Bo tin cu invita nan personalmente. Bo tin cu, ai, mi ta cos ne, cadochi, sorry. Bo ta kere cu aba mi un regla di cu bo baseball double A, bo no por un Bush League tur baseball caba? E temporada di baseball? Tawata un tempo, pero nan tin miedo di pelota di atleta. Cadochi, ami ta semper pa pensa cu miho mi tin nuebe mucha, cuminsa, ora mi bira mi cara, nan ta mi tras, cu mi tin 25 mucha, anto, pero mi no ta critica, no, mi team tambe. Mi tata hungando softball na Noord. Nos ta organisa e campeonato. Ora bo ta yama hungado na liña, 13 hungado. Nos tin 30, 22, 24, 25 hungado. Mucha di 16, 17 aña hungando Bush League. Mi men con pa con e cu ta. Mi men ami ta comprende. Ah, bo tuma medida cu bo hungado, no? Ami si tambe tuma medida. Bon, si nan no presenta, tuma medida, pone orden. Asina mester ta pa nan cuminsa disciplina deportivo.